Ӟечбуресь! Студиын Татьяна Трофимова. Тодматске элькун иворъёсын. Вуоно арлы но 2017-тӥ арозьлы бюджетлэн ӵектосэз сярысь вераськон мынӥз толон Элькун кивалтэтлэн но Кун Кенешлэн президиумъёсылэн валче кенешоназы. Бюджетэз кутон азьын таӵе кенешонъёс арлы быдэ ортчыло. Кызьы пусйиз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв, коньдэтлэн ӵектосэз бордын рос-прос ужано. Кайталы бюджетлэн дефицитэз 10 процентлэсь ӧжыт луыны кулэ. Озьы ик вунэтоно ӧвӧл элькунмылэн пунэмъёсыз сярысь но. Бюджетлэн ӵектосэз нырысетӥ лыдӟемен кутэмын луоз Кун Кенешлэн вуоно сессияз 18-тӥ шуркынмонэ. Егит ӧнерчиосты возьмало элькунысь лулчеберетъя министерствоын. Укатэ ик та кивалтонъёслы выль ӧрез, туризмез оскеммен валче. Удыслы кулэ выль малпанъёсын, ӵектонъёсын егитъёс. Со понна Удмуртиын лулчеберет удысын ужась егит ӧнерчиослэсь кенешсэс кылдытӥзы. Милемлы тоже выль адямиос, выль малпанъёс, выль нимъёс кулэ министерствоын но, коллективъёсын но. И ми соослы сыӵе луонлык сётӥськом, нылъёслы но пиослы, егит нылъёслы но пиослы, возьматыны асьсэзэс тӥни та ужрадъёсы пыриськыса. Кыӵе соослэн луонлыкзы, быгатонлыкзы, кыӵе луонлыкзы кивалтӥсь луыны. Мон оскисько, что соос пушкысь азьланяз министр но, может быть, потоз, кивалтӥсьёс луозы. Егит педагогъёсты дышето Ува ёросын. Отын кыкетӥ арзэ ини ужа егит ӧнерчиослэн школазы. Малы дышето соосты, тодӥз Вероника Ваулина. Ӟечбуресь, пиналъёс! Ӟечбуресь! Пуксе. Ува ёросысь Ува Тукля школаысь Мария Тюлькина кыкетӥ толэзьзэ гинэ пиналъёсты дышетэ. Со азьвыл мукет удысын тыршиз, но туэ школае ужаны интыяськиз. Пиналъёсты ӟуч кылъя но литературая тодметэн дышетэ, озьы ик удмурт кылъя кружок нуэ. Туэ ик Ува ёросысь егит дышетӥсьёслэн школаязы пыриськиз. Милем, егит дышетӥсьёслы, со туж усто потӥз. Малы ке шуоно, милям опытмы ичигес на, а соослэн всё равно, кин уже 20, 25 ар уже, соослэн вань бадӟым педкопилкасы, соос асьсэлэсь ужамъёссэс милем сётыны дасесь. Вот соиз туж шумпоттэ. Егит дышетӥсьёсты нимаз люкаса дышетон, ужан амалъёсын тодматон, пӧртэм мастер-классъёс радъян — школалэн ужпумез. Егит ӧнерчиосты кык толэзьлы огпол люкало, соосын ужало ини бадӟым опытэн дышетӥсьёс. Какими новыми методами мы владеем, потому что всё равно после института соос уг тодогес сыӵе, практиказы ӧжытгес. Ну, по части практики больше вопросов-то. Куддыръя эмоциональный юрттэт кулэ, психологический юрттэт кулэ. Малы ке шуоно, пиналъёс али, тодӥськоды, сыӵе ерпичкаос, неусидчивоесь, туж пукыны уг ярато. Туннэ нуналлы со школае 30 пала егит дышетӥсьёс пырисько. Али соосын психологъёс но ужало. Выль ужан интызылы дышыны капчигес мед луоз шуыса юртто. Шумпоттэ соиз но, Ува ёросын егит дышетӥсьёслэн лыдзы будэ. Туэ школаосы 10 мурт ужаны интыяськиз. Школа молодого педагога, она предназначена для того, чтобы формировать потребность у молодых наших коллег в постоянном самообразовании, в том, чтобы способствовать знакомству их с новыми методами, приёмами в обучении, воспитании школьников. Школалэн уж емышез но шӧдӥськиз ни. Егит дышетӥсьёс пӧртэм элькун ӵошатсконъёсы пыриськыны уг кышкало, вормонъёс басьто. Озьы ик выль ужан амалъёсын тодматонъя «Открытый урок» нимо ёрос фестивале мылысь-кыдысь пырисько. Вероника Ваулина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Эмчиослы кулэяськон берло аръёсы шӧдскымон кулэсмиз 34 процентысен 17 процентозь. Со сярысь ивортэ элькунысь тазалыкез утёнъя министерство. Врачъёслы кулэяськон шӧдӥське на амбулаториосын, стационаръёсын югдур умойгес. Эмчиослы кулэяськон ужпумез сэрттыны-пертчыны луиз «Земский доктор» программа быдэсъяськем улсын. Тодады вайытом, соя гурт эмъяськонниосы ужаны интыяськемъёслы 1 миллион манет коньдон висъяське. Озьы 2012-тӥ арысен 335 егит ӧнерчиос ёросъёсы ужаны мынӥзы ни. Туннэ шаерамы улӥсь котькуд 10 сюрс адямилы быдэ 45 эмчиен усе. Та ласянь Удмуртия Приволжск федерал округын азьмынӥсь улосъёс радын. Удмурт кун университетын туннэ Семён Перевозчиковлы сӥзем ӝыт ортчоз. Сӥземын со дано кылбурчилэн юбилеезлы. Лыктоз кузпалыз, Семён Перевозчиковлэн коллегаосыз, сое ӟеч тодӥсь адямиос, кудъёсыз егит студентъёслы вералозы, маин тодмо та кылбурчи, кызьы солэн мировоззрениез воштӥськиз, азинтӥськиз но кыӵе пути кельтӥз со огъя удмурт литератураез азинтонын. Толерантностьлы сӥзем урокъёс дышетӥсьёслы, студентъёслы но пиналъёслы радъясько Ижкарысь Эшъяськон юртын. «Туннэ вместе» ассоциация активистъёслы лагерь усьтэ. Куинь нунал ӵоже егитъёс валче ужаны дышетскозы, нош 16-тӥ шуркынмонэ Ижкарысь егитъёслэн юртазы бадӟым концерт ортчоз. Мед калыкъёс огазьын тупаса, ог-огзэсты валаса мед улозы шуыса, таӵе ужрадъёсты лэсьтыны кулэ, калыкъёслы возьматыны кулэ, улӥсь адямиослы, Удмурт шаерамы, мукет элькунъёсын но мед ваньмыз адӟозы, что пӧртэм калыкъёс огазьын тупаса улыны быгато шуыса, ӵошен кыӵе ке ужрадъёсты лэсьтыны быгато шуыса. «Чакарай» фестиваль вуоно арын Башкортостанын ортчоз. Вашкала удмурт гуръёс чузъяськозы кырын, Калтасы ёросын интыяськем Чакара гурезьын. Солэн котыраз куинь гуртъёс: Кугерчин, Чиндер но Качак. Качак гурт поселенилэн центрез луэ. Отчы вуылӥз но калыклэн улэм-вылэменыз тодматскиз Юргис Алексеев. Качак гурт пумитаз зоро куазен. Соин урамъёсын мынӥсь-ветлӥсьёсты пумитаны шуг вал. Калык валамон ини уж дурын. Качак гуртын уло туж тыршись калык, ужало, тросэз ужало гурт удысын ик, вот, культура юртын тыршо, школамы вань, школаын дышетӥсьёс ваньмыз пока гуртысь, мукет гуртъёсысь школаямы дышетско, вот, ньыль гуртысь пиналъёс, соосыз нулло автобусэн, культура юртмы туж азинтӥське, магазинъёс трос усьтэмын. Йыг-йыг сылӥсь чебересь коркаосъя валаны луиз: калык пуктӥське, палэнэ кошкыны уг дырты. Со герӟаськемын на интыысь калыклэн улон шоры учконэныз но. Кин кызьы воспитать каремын, нылпиез анай-атай будэтса, сое пересьмем бераз утён понна куд-огезлэн виземыз тырмыт ке, адями уже ас палаз, аслыз план пуктэ анай-атайзэ пересьмем бераз утёнэ. Качаке чагыр эстӥськон вазенгес вуиз ни. Гурт калык со понна тау каре интыысь гурт возёслэн азьвыл кивалтӥсезлы. Тыршо, вот семьяез возё, нылпиосыз али тани уже татын демографическая ситуация, кызьы шуо, воштӥськыса мынэ. Тани если ортчыны ке, урамъёсын нылпиос трос, значит, со возьматэ, адями уже та улонлы, кызьы шуом али ӟуч сямен, приспособиться кариське, ужаны тырше. Культурая юрт но асьсэлэн кужыменызы пуктэмын. Со ноку но буш уг улы, татын ялан концертъёс, ужрадъёс ортчыло, кружокъёс ужало. Удмурт калык ноку но улон секытлы ӧз сетъяськы, вахтэныз тӥни коньдонтэк но ужаллязы, котьку но ужез яратӥз, соин ик азьпал улонэ йырзэ ӝутса учке, уг курла политикаез, валаса улэ, огъя улӥськом. Качак гуртысен Чакара гурезь дырозь кӧня ке иськем гинэ. Шапак та гурт пыр ортчозы фестивале лыктэмъёс. Нош Чакара вашкалаослэн осконъёссыя калыкез огазеянлэн тодметэз луэ. Юргис Алексеев, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь чиновникъёс ГТО-лы дась луэмзэс эскерозы. Министерствоосын но ведомствоосын ужась 500 котыр кивалтӥсьёс но ӧнерчиос спорт удысын быгатонлыкъёссэс возьматозы. Тодады вайытом, Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв ГТО-лэсь куронъёссэ быдэстӥз ни. Элькунысьтымы котькуд ёросын но карын али ГТО-лы дасяськонъя но сётонъя интыос кылдыло. Дасьлыкез эскерыны луоз тестирования базовой шуиськись центръёсын. Удмуртиын соос куать интыосын кылдозы. Отысь кыкез Ижкарын. Со сяна, ГТО куронъёсты азьвыл гожтӥськыса сётыны луонлыкъёс кылдытон сярысь но вераськон мынэ ни. Спортъя объектъёс со понна нимысьтыз дыр висъялозы. Али чаклало, кӧня пол со луоз: толэзяз, одӥг пол яке арняяз. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.